Зорбанан дашал сов сурт маьӀнийн тӀе тидам бохуьйтуш хиларх кхузахь кхийтира газета кхоьллинчу хьалхарчу дийнашка. Редакцин коьрта компьютер чохь Ӏаламат йоккха суртан архив ю. Царна юкъахь ду фотоплёнкехь пайда оьцучу хенахь даьхнарш а, дуккха а папкаш ю алфавитан рогӀаллехь лаьтташ. Кхузахь ду республикин куьйгалхойн маьӀнечу хиламийн, иштта кхидолу суьрташ а. 20 шо хьалха цхьанний дагахь дацара бусалба динах лаьцна иштта майра яздан аьтто хир бу аьлла. Амма «Исламан зӀаьнарш» газета оцу хенахь массо а цецвоккхуш, 10 эзар экземпляр йолуш арадолу. Кехат карахь ца хилча, бакъо яцара аса директор Дзета Хьажбикар бохуш, Дала гечдойла, вац, гӀалгӀай вара. Цо и ара карахь кехат ца хилча, бакъо хир яц вай, арадаккхийта аьллера. Со хьо кхетта, аса кехат долуш бен арадоккхур дац хьуна аьлла, боху, бойтуш бара цуьнан. И кехат карахь доцуш, зорба тӀехь Дела лераш, цхьана буьйсанна 20 экземпляр эцна, кисар а делла, со аравелира. Хотя бы важа ара ца даккхийтахь, Ӏедало новкъарло йина. ХӀара 20 йоккха доккхур ду иза ара схьахетарехь. Суна ара хьоьжуш Ӏедал хир ду моттара, сайх цхьа а вацара Ӏедал. ТӀаккха юха цӀа кхаьччи а хир ду аьлла хетара сайна, хьовзам баккхаш. ЦӀахь цхьа а вацара. Суна айса дерриг дуьйна цӀа деана моттара хаза. ХӀетахь дуьйна дуккха а хийцаделла, амма хийцалаза йисина оцу изданин авторийн Ӏалашо, цуьнан автор а. Заурбеков МасӀуд хӀетахь дуьйна ву хӀокху газетин коьрта редактор. Баш йоккха йоцчу кабинет чохь цунна ницкъ кхечира 20 белхалочун редакци хилийта шена типографи схьаяьлла. ХӀетахь республикин типографехь советски заманан изданешца цхьаьна динан газета зорба тоха цхьа а ца хӀуттура. Оцу хиллачу заманах лаьцна тахана дагалоьцу газетан юбилей. И дуьххьара схьадоьллуш дакъа лаьцначех цхьаъ ву Кадыров Хож-Ахьмад. Цо тахана болх бо редакцехь, цуьнан коьрта консультант ву иза. Со у истоков хилла волу дела, дуьххьара долуш дуьйна схьа, кхуьнан гӀуллакх довзуш со хиллийтар шуна, и довзуьйтур бохуш яра сан Ӏалашо. Эцнах со хьалха ваьккхи. ШолгӀа, оцу «Исламан зӀаьнарш» боху, хӀинца и газета хилла ца Ӏаш, арадолуш журнал ду вайн. Оцу шина балхана тӀехь, тӀаккха редактор цӀарах со а ву оцу юкъахь. Шуна ма-хаъара, цхьана а белхашка гӀерташ а воцуш, Ӏад Ӏаш волуш ву со. Оцу белхан юкъахь цхьа зимма хилла сайгара дакъалацар хир дацара те сан аьлла, оцу юкъа сайн цӀе а яхийтина, иштта цхьацца цуьнан тӀехь сайна хетарг ала а волуш, хӀара иштта хилча бакъ ду шуна, хӀара иштта хилча мегар дац шуна. ХӀара иштта данза ма Ӏелаш бохург, оцу юкъа айса далош а волуш, со декъашхо эццехь со хиларца, и сайн сий хеташ, и хӀума тӀелаьцна а ву со. 90-чу шерашкахь дуккха а газеташ кхолладелира нохчийн маттахь, амма царах цхьаъ бен дацара динах лаьцна зорба тухуш. ХӀора кӀирнах ненан меттан сий хьалаайба гӀертара республикера яздархой. Оцу газеташа шайн дешархо а карийра. Амма царах цхьаъ бен ца кхечира шена Ӏалашонга, таханлера дийне иза бен ца делира. Совет Ӏедал духуш, доьхкий, оцу юкъахь кхолладеллачу газетех цхьанне редактор со вара, кхин а дара, цхьа ткъех газет дара уьш. Таханенга даьлла кера цхьаъ бен дац. Тхуна чӀогӀа мехала агӀонаш а хеташ, оха и газеташ дохкучу хенахь чулуьйцуш хилла мехаллаш замано а, дахаро а гайта, уьш бакъ йолу мехаллаш ца хиллера, хан йолу мехаллаш хиллера. МасӀуд тхол массарал а говза а, хьекъал долуш хиллера, цунна бух, оцу газетан бух «Ислам» боху дош дилла хиира. Тахана ерриге халонаш генахь йисча, хӀара газета бахьанехь шайн ницкъалаш ца кхоийна нахе баркаллин кехаташ догӀу республикин парламентера, гӀалин куьйгаллера, арахьара зӀенийн, къоман политикин, зорбанан, хаамийн министерствера совгӀаташ а. Суна министро тӀедиллина цхьа декхар дара. Ша хир волуш, хилла а лууш, чӀогӀа и терго ян лууш, цхьацца ницкъ ца кхаьчча, висна а кхуза ца кхочуш, шен цӀарах шу декъалде а дан, цхьа хаза долуш ала тӀе а диллина, араваьккхина ву со, Дала аьтто бойла шу, цуьнан цӀарах а хӀара цхьа лераме совгӀат доккхун дацахь, шу дезий, шу оьший, шу лорий хаийта тӀе билгало ю-кх аьлла, и дӀакховдо тӀедиллинера суна. Кхана араяьр ю «Исламан зӀаьнарш» газетин керла номер, юбилейна хир ю. Газетин суьртийн корреспондент Мустаев Рамзан ерриге дика агӀонийн суьрташ даха гӀерта. Съёмкашна чохь шен белхан накъосташна юкъахь гуттар а къаьсташ хуьлу иза шен духарца а, коьртахь йолчу песаца а. Пес бо ца лоьшу со, гӀали тӀехь ара а ца волу, пес ца хилча, иштта коч, иштта сан гайта ма деза, например, иштта масал гайта деза тӀаккха. Иштта Ӏайша корреспондент вуй, майка а яхна, маьждиг ваьхна, нийса ца хета суна. Рамзанан похӀма къобалдина дукха хан ю «Басарш» олу газетан агӀо даим цо кечйо. Кханалерчу номерна юккъе хӀинцале яхна газетан историх лаьцна цо яздина статья. Ткъа юбилей чекхъяьлча, цу тӀехь зорба тухур ду цо даьккхина тоьлла сурт. Сирбиева Хьава, Сулейманов Мухьаммад, Абдулмуслимов Булат, Кантаев Ваха, «Керланаш».